"Apoteker, aku beli obat batuk kok, batuknya nggak sembuh-sembuh ya." Nah, yang perlu diperhatikan adalah batuknya itu sebenarnya batuk kering atau batuk berdahak, karena masing-masing dari gejala ini memiliki obat yang berbeda ya teman-teman. Jadi yang pertama, bila kita beli obat batuk kering untuk batuk berdahak, hal itu justru akan mempersulit kita untuk mengeluarkan dahaknya, karena begitu kita minum obatnya, batuknya akan ditekan, padahal kita membutuhkan refleks batuk untuk mengeluarkan dahak tersebut. Nah, sebaliknya kalau kita minum obat batuk berdahak untuk batuk kering, ada jenis obat batuk berdahak yang bisa memicu refleks batuk, sehingga yang seharusnya tadi batuk kering itu kita tekan batuknya malah justru semakin parah.